Halo, dzień dobry. Jako że ostatni vlog spotkał się raczej z sympatią, to postanowiłem w tej formie iść za ciosem, także zaś czerwona gąbka, czerwona kapa, tym razem jednak nie czerwone fuzekle. I dzisiaj tak zupełnie w innych klimatach, w zasadzie nawet ciężko ten materiał nazwać vlogiem, bo postanowiłem się pobawić w domorosłego bytomskiego Indiana Jonesa i posznupać po Bytomiu, właściwie po centrum, nawet nie po całym centrum, takich śladów, które dobitnie świadczyłyby o przeszłości Bytomia tej sprzed 45 roku i jednocześnie trochę powalczyć z mitem takim jakimś, który funkcjonuje, że historia tego miasta, jak i w zasadzie Śląska, większości Śląska zaczęła się dopiero w 45 roku podczas wyzwolenia przez żołnierzy radzieckich, a jak to wyzwolenie wyglądało, wszyscy wiemy. I też chciałbym od razu powiedzieć, żeby ten film nie był uznawany za promowanie jakiegoś tak zwanego rewizjonizmu, czy czegoś takiego granic, jakichś proniemieckich ciągot i rzeczy w tym klimacie, co bardzo często, co zaobserwowałem sznupiąc po internecie, zdarza się w przypadku na przykład filmów z Lwowa, czy z innych miast na byłych Kresach Wschodnich Rzeczypospolitej, które obecnie znajdują się czy to na Ukrainie, czy na przykład na Litwie, to tam właśnie tego typu tendencje w komentarzach się bardzo często przejawiają, a ja bardzo chciałbym tego uniknąć i aby nikt tego filmu tak nie traktował i w tej roli tego filmu nie postrzegał, bo jest to po prostu czysta ciekawostka historyczna, coś dla ludzi, coś dla Ślązaków, ale nie tylko, dla ludzi zainteresowanych Śląskiem, generalnie Górnym Śląskiem, Bytomiem, jego historią. I tutaj od razu chciałbym zachęcić również do dyskusji jak zawsze, ale może właśnie ktoś z Was pochodzi z Bytomia, ewentualnie z innych miast Górnego Śląska, może ma przodków, którzy zamieszkiwali je przed wojną, właśnie może gdzieś u Was znajdują się tego typu ciekawe obiekty, może ktoś zna język niemiecki w takim stopniu, że potrafi rozszyfrować, co na tych pozostałościach napisów, czy napisach, czy tylko śladach po napisach, które udało mi się odnaleźć, co to oznacza w przetłumaczeniu na język polski, bo moja znajomość niemieckiego jest powiedzmy na takim poziomie, że niestety nie nadaje się do zabawy w domorosłego Indiana Jonesa i rozszyfrowywania napisów, które nierzadko mają po 100, po 120, może nawet po 150 lat. Tak więc jeżeli komuś uda się coś odczytać, to bardzo zachęcam do podzielenia się swoim tłumaczeniem w komentarzach, jak i również do podzielenia się waszymi historiami, czy to przemyśleniami na temat życia, czy to organizacji jakoś społecznej w Bytomiu, czy w innych miastach przed właśnie zakończeniem, przed wybuchem i przed końcem II wojny światowej. Jak myślicie, jak te miasta wyglądałyby, jeśli wojna by nie wybuchła, jeśli na przykład Bytom pozostałby w granicach Niemiec? I właśnie do dyskusji w tym klimacie was zachęcam. Także od razu mogę powiedzieć, że jest to jeden, pomimo może że nie rzuca się jakoś w oczy, to jak mówił profesor Klocuch, napracowanie w tym materiale, to jednak 5 godzin wędrowania po Bytomiu, po jego zakamarkach z narażaniem życia swojego fizycznego i dóbr materialnych, które ma się przy sobie. Cóż, ja jestem w każdym razie z siebie dumny i mam nadzieję, że ludzi takich bardziej może zainteresowanych, ale może kogoś właśnie uda mi się też w tym momencie zainteresować historią czy Bytomia, czy generalnie Śląska, czy Górnego Śląska. Właśnie myślę, że to powinno zainteresować. A ode mnie to w zasadzie tyle. Dzięki. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.